Kyle, die Evakuierungsschiffe stehen bereit. Beschützt du nur diese Gefangenen. Ich bin dabei. Die Gefangenen beschützen. Wer kummt do her? Oh Gott. Kumm do hoch, wenn der kummt. Kumm, bleib mir net do. Kumm her. So, en Korten. Fahrstuhl? Jawohl. Bleib gleich mal. Wenn du rum bist. So, ja, die Bulle um. Von deinem Geschütz. Die Bulle, und Junge. Sprengt. Die Deppen. Ja, wir kommen durch, ja. Wir gewinnen! Geht das Ding? Jawohl, geht ja. Gescheitert? Scheiße, warum? Gescheitert auf roter Linie. Wart einmal. Der da drunten. Wo, der weg. Wir gewinnen! Ich hab einen! Alter, wo bleibt der Walker? Wo ist er? So, bis auch nüttert. Danke, Commander. Wir warten dann hier auf das Evakuierungsschiff. Das langt da, passt. Kyle, die Perimeterverteidigungen sind zu stark. Du musst etwas gegen diese Ionenkanonen unternehmen. Ich muss was tun. Immer hingehen. So, habt ihr Heilung? Ich hab was getrunken. Feldenergie, na gut. Ja, Buam. Wo möchtest du hin? Da rein? So, öffnet mir Türen und Fenster. Lasst mir rein. Ganz einfach nicht. Komm ich da rauf? Auch nicht. Oder möchtest du wieder hoch? Bringt uns das schon? Ah, da warten schon, schön. Hopp, mein Mann. Geht das kaputt? Schaut nicht so aus. Na gut. Dann schau ich mich um. Wo ist er? Pass auf. Energy. Ein Schalter für was? Was kann er? Ein Aufzug? Ja, pass auf, Kyle. Möchtest du da um oder was? Geh mir zu. Schau das aus. Ja, das bringt doch. Bitte. Freunde, durch die feindlichen Linien. So, Renner. Wobei, der Liebe. Oh, Scheiße. Ein Walker. Ich hab die Schussstufe. Geht der Aufzug noch? Komm. Kumm un affi. Kimmt der, dann brot er wickert. Mit dem großen Ballermann schaff ich ihn. Wenn er kimmt. Hier, der. Imperiale! Johnny, hau ab. Ja gut, ich hab nix so gedacht, dass er kimmt. Bitte, hab ich gespeichert. Wo steht er? Ja, der Blödmann liegt. Do kimmt er. Wo komm ich raus? Geh mol do. Geh wieder, ja. Hallihallo, kumm mol. Hey, Fuß. Hinter dir, Günther. Pass auf, aktiviert. Do gespeichert. Un dann gut gemacht. Alles gut. Jawohl. Bumm, der bleibt mol gut. Allerdings geht mir gleich die Munition aus. Für den Blaster. Do ballern, ja gut. Nur schießen, tippen. Trifft eh keiner. Aha. Komm, ich komm jetzt. Do, ramm auf. Bei denen is aa Brider. Ist da jemand? Ja, ich bin's. Der tanzt rum, gell? Grad im Zirkus. Nur durch. Do hammer Goodies. Mehr Goodies? Nein. Allerdings bin ich gut angeschlagen. Moment, lass den doch. So, die Schildenergie. Do speicher ich nochmal. Un do wollt er noch. Die Verteidigung ausschalten. Hey, du hier. Respekt. Wer ist da? Wer schießt noch? Hier doch. Die Sage weg. So, ich vermute mal, ich sollt do net rumlaufen, oder? Möcht ich mal deutlich machen. Nimm diesen Dödel. Mit dem Bogenspanner. Geht das? Geht genau auf den Schädel. Ich glaub, do geht nix. Pass auf, gespeichert und geflitzt. Weiter, geht schon. Und do herum, wo is denn do? Geht do drum weiter? Do gespeichert. Ronny, hurtig. Ist da jemand? Hallo? Maul. Finito. Der neie Hausmeister. Pass uff, Kanister, jawohl. Ja, die Soggen, sin mer widder im Geschäft. Ist da jemand? Ja, geh weg do. Der fliegt do rum, schön. Mehr Walker. Hier geht's um Hunde. Auf die Rolle. Pfeife. Ich weiß, dass da jemand ist. Aus dem Weg. Jawohl. Bei der Platte her und weiter geht's. Oh, wart einmal. Eine hinterhältige Falle. Wie entschärfst die? Geht das mit dem Ei? Und, ist er fort? Er muss hier irgendwo sein. Er muss hier sein. Hier ist er doch. Und springt dir gleich ins Gesicht. Ja, pass uff, die Walker doch. Die werden retten. Oh Gott. Wart einmal. Tobi, do ruschen. Eigentlich wollt ich rumschauen. Do herum? Nix, oder? Aber etwas Schildenergie. Da die Schildenergie für den guten Zweck. Weiter mal. Was hat dann? Geht da was? Die kriege ich nie auf. Warum nicht? Ein Jedi-Meister, der die Büx nicht aufkriegt. Peinlich. Aber groß sind sie. So, munitionstechnisch schaut's wieder gut aus. Das war der Aufzug. Eine Zugangskarten, natürlich. Halferpreiskarten. Nicht auf einmal. Eine rätselhafte Kiste, wenn du mich fragst. Bei der Aufzug. Ich geh mal da rein. Wer da? Ich da. Überall Leiche. Verdammt, warum? Scheiße. Jetzt hab ich gut eingesteckt. Bei der Full House. Da braucht er Karten. Republikanischer Abschaum. Alter, der Trottel. Scheiße, da ist er weggebraten. So, mal Jedi-Meister. Hab ich keine Selbstheilungskräfte? Und da war grad 50 drin? Komisch. Pass auf, was passiert da? Sind das die Kanonen? Deaktiviert. Kyle, ich kann nicht landen. Die Ionenkanonen sind immer noch aktiv. Du musst sie zerstören. Nein, sin net aktiv. Wobei, des kannt die Schutzschild gewesen sei. Wer ist da? Ja, würd schon sagen. Keine Bewegung. Kennt gleich wieder kommen. Die Rüstung. Halt draußen. Er muss umzingelt werden. Ja, dann so einer. Er muss umzingelt werden. Er muss umzingelt werden. Also die Buam, ein bissel gar aufdringlich. Brauch ich net. Bei der drum krieg ich net auf. Ja, aber doch. Und einen Walker krieg ich auch net. Die kriege ich nie auf. Scheiße. Ja gut, heftig. Hinauf aufs Dach, hat er gemeint. Wer ist da? Ja, das ist auch schön. Den hab ich gefühlte 50 Mal getroffen. Aber ich glaub, er ist immer noch. Pass auf, Ostereier, die brauch ich net. War wohl nur ein Scurrier. Wer sprach hier? Vor mir den großen Ballermann. Und des da? Noch aktiv? Nimmer aktiv. Eindeutig trotzdem. Also Jane, jetzt muss aber passen. Langsam. Okay, alles klar jetzt. Und was sagst du? Konnt ihr landen? Danke, Commander. Wir sind auf dem Weg zu den Gefangenen. Jane und Ravenclaw treffen. Den Ravenclaw kenn ich immer noch net. Gute Arbeit, Kyle. Ich gehe in der kleinen Schlucht runter. Bis gleich. Die kleine Schlucht. Ah, da ist sie. Hallo, Chefin. Bin vorbeigeflogen. Und der Meter, der da hinten läuft, oder was? Wahrscheinlich. Der fährt wieder hinab. Ins Vergnügen. Selbstverständlich. Jane, Baby, komm jetzt. Im Galopp. Kontaktmine. Hab ich noch nie braucht, gell? Sind die drum? Wahrscheinlich, oder? Der hat den Blitz wieder aktivieren. Lauf ich doch. Pass auf. Hat da geparkt, oder was? Hallo, wie schaut's denn aus? Helfen können zumindest net. Da ist zu. Und da ist nix. Ja und? Wo müssen wir hin? Jane treffen. Aber wo? Ja, pass auf, da drum war ich, oder? Wenn grad einmal Karten hättst, gell? Mit der Markierung. Da is geschlossen. Da bin ich mol rausgekommen. Vielleicht muss ich doch hinten rum. Jetzt hat der ganze Blödsinn wieder zurückgelaufen, oder? Ich mein, ein Jedi-Meister-Video tut er sonst nix, außer rumgaloppieren. So, wieder da rum. Und um ihn doch. So, dann sin mer da wieder. Keine Bewegung. Aha. Halt doch da drin. Dort, wo man so fröhlich ballert. Ab damit. Der is luder. Denk der Figur rum. Kyle, ich habe Ärger hier. Hey! Jen? Du hast den Ärger? Gut für sie. Kyle, komm hier rüber! Was ist los? Der is fix. Mit die Bombe entschärfen. Ein Jäger, schön. Den hab ich auch. Da hätt mer Munition auffüllen. Denn ohne Munition geht da nix. Scheiße. Kleine Fleischwunden. Na, für Energy? Komisch. Meistens stinkt die Sach.